¿Qué tal, chicos? El día de hoy les traigo mi propio pet de sonidos para DC 2. Sin más Shippuden, comencemos. Mission objective is complete. You are targeted for termination. Get over here. Y el pack trae muchos más sonidos, así que a disfrutar. Pero antes de terminar este video les haré el tutorial de cómo obtener los sonidos para Catcup o otras apps. Bueno, para hacer los que dije anteriormente necesitaremos dos apps, las cuales son la aplicación que uses para editar y RAR. Hay que aclarar que estos sonidos los estuve buscando durante más de una hora, y eso que una hora sin contar el tiempo que duré extrayendo y metiendo sonido por sonido en el pack, así que espero que les guste. Adiós.